Well, good morning. Good morning. I suppose. Yeah, thank you. Thank you. Morning to you. We consider it a privilege and an honor to be here. And having been in Myanmar for the week, it's been encouraging to meet people. Sabi man ang damgen ni. Bangina, kun phang nga ka kahit man na mak maingay. Ina ko lang mite to mo bangina ibuay ma kong ka ma da mo dai man na ma maing. As a child, I remember reading about Adoniram Judson and this far-off land of Myanmar. Kanel lai na jasan tu kasim kha ngam lama ma ko ngam chi na gama pai si na sim khang ing. Never imagining, as a little boy growing up in the country, I'd have a chance to be here with you. Kanel lai na ibang ina gam la pi pi apai khading na zong khan bei zong kai son khang ei lo ing. And to share a little of how the Lord has worked in my life. Anun ta na pasyan na sa na tom khan gen no ming. As a child growing up, the ideas of my life were very different than what they became. From a young age, maybe 4, they said all I talk about is money. And my parents, I would embarrass my parents if we went to a business. I'd start asking how much money they make at a business we would go to. And though I was raised in a Christian home by Christian parents, the work of the Lord was the last thing on my mind. And I tell people I didn't care if I had a family or children, and all I cared about was to go and be successful and make money. And as a teen, I would tell people I am a Christian, I do believe in Jesus, but my heart didn't love him. But I remember how the Lord works. I was 18, and my sister really confronted me about why I wasn't loving Jesus. And she wrote me a letter, and just in a letter reminded me of the truth I knew in my head, but wasn't in my heart. And the Lord started to work and soften my heart towards him. And through that same sister, she introduced me to a friend of hers that she worked with. Who 17 years later is my wife. And when we met, we were similar, that we would say we're Christians, but there wasn't much in our life that looked like Christ. So I remember clearly at 19 was the first time I opened my Bible without being told I had to open my Bible. And my now wife and I began just reading as much of our Bible as we could. And the Lord changed my desires from serving myself to wanting to serve him. At that time, we were in a church that didn't use much Bible,
Walay ta kina kapol piu pen lai siang do azang lo lo po ina hi. And we wanted to find a church that was all about the Bible. Ko panaki panina lai siang do kasima ki panina lai siang do azang po bi to ka ti zo mo hi. And so we changed church, and it was at that church that we chose that the Lord gave us. ตัวปอปีขัดจงนี่นะตัวลายสังโทองปอปีสมบัติอาบินะ That we met Dr. Kim. ตัวแรกยาสักกิมตอกิโมหิว So it was neat to see how the Lord changed our desire and moved us to a church. อีอูดนาจงกระเซียนในสังนี่นะอามาเด็กนาตกกิจวิยาไม่แต่องค์โซนาจงกิโมเที And then being able to meet Dr. Kim, and this is my second time here in Myanmar. ยาสักกิมตอกิโมนะก็กำคงไปอันนี้เป็นนาจงที่ตาย And just see with my eyes how God is working all across the world. เลยต้องบุกไปเซียนนะอันนั้นเสพนาตัวตมใจกำบิดเนี่ยตัวมุสังนี So today, and the Lord has given us 3 children. ตัวนะไปเซียนนะตาถูกมองที่ไหนนะ So that teenage boy who didn't care about kids or getting married is quite different. ที่นั่งกระตั้งบ้านเลยสิ่งที่ตาเด็กดูตาเบลตาถูกบางอันนี้ตาย And for most of the last 15 years, I work with teenagers and now teenage boys in my church. ตัวนาวส่งกันเด็กเหล่าบ้านนาวบังตกขังโน้ตเต้ตกคิดว่านักกลุ่มสมกลุ่มมาต้องหนาเสร็จความใจ And then now we create our church is big. ด้วยนะตัวด้านนี้เลยหุ่นขัดกับบอลลูวะ And we create groups of children with leaders who will stay with them all the way until they're an adult. อามาเอาอีกลุ่มไม่ได้กลุ่มงาปันเนี่ยไอ้เลยส่งบีเจนดงกลุ่มสมกลุ่มเนี้ยดงอาเซียบ้าขัดมานะมาขัดดิ้งจีดานี่นะโอ้บอลปีนักกันได้อยู่ดี So today I have 9 to 12 11-year-old boys. กลุ่มสมกลุ่มขัดพามีก็เป็นสมนี่ที่ขาเกี่ยน้อยของที่มันมาขัดหนักสองเลยมั้ง That I get to meet with weekly and try to tell them what I wish I knew at their age. ตัวเต้ตกกลุ่มไอ้ซันเดสกูด่านะไม่แต่กลุ่มการขัดไหนขัดตากินมูอินะอามาบัวไหลตะกันนะเป็นที่เด็ดเทเลยวันนี้ที่ก็เต็งไอ้เหลิง And also remembering this week, it was my last visit here in 2017. กลุ่มสมเด็จตัวเรียนสมเด็จสักอีกกลุ่มนะขัดเด็กคงไปนี่นะ That I went home and asked the Lord why He had me. I'm an accountant. Why He had me not in the ministry. นี่นะเกี่ยเป็นสายการที่นะบางเดียประเสียนนั่นเสพนางสังหลงที่ห้ามจีนะที่หลายคนก็เจ็บใจนะประเสียนกันตรงนี้ And I felt like the Lord was doing great things, and He had me in business. ประเสียนนั่นนั่นเรียนพิเศษนะเกี่ยแต่จะซีพอยนะมังคุยเสียเนี่ยบางไม่ได้งานทำโม่จีนะตรงนี้ So within 90 days of going back from Myanmar, I had quit my job. ก่อนของปันก็จะส่วนที่ส่งวอสมินะก็ได้เสพนาปันก็ขอแล้ว And had an opportunity to work at a Christian school doing their finances. แล้วก็ได้เสพนาปันขอเลยนะแต่ปีเราสั่งไม่แต่ปลายได้สั่งแต่อามาอี finance ละมาน่าเสพข้างใน And I was able to see, even though the Lord didn't make me a pastor, He could have me working with youth and helping ministries. ประเสียนนะภาษานั้นนึกก็อยู่ห้องนี่นะประเสียนนั่นเสพนาขังโนเต้ต่อน่าเสพของเทอามาอาดินมาของเทที่งานที่ประเทศ And then today, I work for my own business, and I help different organizations with financial challenges. คือนักกีฬากันดีนะประเสียนนั่นเสพ organization ตั้มปีอามาอีกิสับนาละมากระหุบเทีย accountant exam And it's interesting, it's neat to see the Lord of the businesses He's given me, most of them are either a ministry or owned by a Christian. ที่บางนะนะเกลิเกนักการจังนะภาษาหนึ่งเดียกันเสพปีเตเป็น Christian organization นะฮิเกลอันนี้เตเป็นกับปีดอนั่นฮิเสียสายภาษามันปี So since I was here last, seeing that even though that little boy who only wanted to talk about money, กันเนี่ยตุ้มไปนะสุ่มเป็นอะไรที่มาแต่เสร็จ and that the Lord gave me a path to working in business. ภาษาเนี่ยนะ
si boy lama lampi man sakit mata saya that he could use that to help other Christians and to help them grow the work that he has them doing. tapi do dang te hu te na di kina zong lampi kan na hi ve hi china zong ken tang na hi So seeing how the Lord took a little idea, but he used it for him and changed my heart to want to use what he's placed in my life for him. cái nẻo này na cái ngài sụt tóm na chiu cho bên pasien na mà đấy na ông răng thể hi Thank you. na hi